Dobro, sklanjaj to sada, dosta, ne želim da se blomiram. I pozdrav svima ljudi, dobro video gdje danas igram opet sa sestrom. Pošto mnogo volite ove serijale, odlučio sam danas da igram Piggy sa sestrom, pošto je raspust pa imam vremena da snimam. Dakle, ja sam sad sa svojom sestrom, dobar dan. Zdravo. I ovu listu ću sad vidjeti na ekranu i lista igara koju ćemo igrati. Ovaj moj skript je zapravo program za ovaj video, kako da kažem. Ništa, prvo igramo Piggy, onda igramo Blade Ball, onda igramo Tower of Hell i onda moju igru, Hard Obby Game. Ništa, ajde, evo, i sad ulazim u igru. O ne. Okej. O, sad si gotova. Sad si nadrljala. Da, plaši se. Ljudi, ostavite like i subscribe ako želite još videa sa sestrom, jer one ekstremne žmurke sa sestrom su razvalile, e tako. I... Gde si? Ok, ja ne znam gdje, ali... Ok, vidim. Ok. Aaaa, dolazim po tebe. Mrzim te. Sad su. Ali iskreno te mrzim. Gde si? I... What? A brate, a nije fair. I Piggy je, naravno, one. To nije dobro. Inače, obavezno pišite u komentarima kakve videe volite, jer ja volim da snimam ono što vi volite da gledate, kako da kažem. Speedrun time. Ne, daj mi da se smijem. Jo, na najgorem mestu. Druže. Dobro, jesam speedrunera. Jesam li? Dobro, osim što mi je rekord manje od 2 minuta. A ono... Evo, napravila sam tutorial u chatu, poslala sam... Ne, čekaj, to nije tutorial, sam trenut. Šta radiš? Pusti me speedrunem. Dobro, jako sam loša odigrao. Ja, ti si ta igri. Evo, poslala sam tutorial u chatu. Aj nemoj. Brzim te. Tap. Šta kažem kad sam ja pro speedrunner? Ok, i sad idemo dole. O ne! To mi je malo! Kaj mi je bilo? Nije. Ne! I sada se nalazimo u Blade Ballu i opet ću da pobedim. Svakako sad je 1-0 za mene. Baš ćeš pobediti. Dakle, ovo je 1-0 za mene, tako da... Ok. Haja. Ok, ne želim da pričam o tome. Ne! Ok, ništa. Dakle, sad je 1-1, ali sad smo u Tower of Hellu i zapravo ćemo da vidimo... Zapravo, nadam se će ovog puta dobiti, prosto su pravila. Ko prvi stigne gore, zapravo dobija poen za ovo. 3, 4, sad! Ok, se krećemo. Hop. Samo daj Bože. Ajde, ok, ja idem, ja napredujem, gdje si ti? Jao, ono je pokvareno, blokiran je put. Blokiran? Blokiran. O, mrzim ovu igru. Testi. Jeste pokvarena? Evo ga. Testi. Na zeleno. Na zeleno. Hop. Što znašimo? Sam sam je ubio. Ok, ovo je najlakše. Ok, aj ću, volim te. Hop, hop. Ljudi, pobedit ću. I hop, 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 uspeo sam. Ja ne znam da imam dovoljno vremena za ovo, ljudi. Ja mislim da neću stići na vreme. Ovo su svi koji su mi donirali, tako da pozdravljam njih u ovom videu. 3, 4, sad! Takmičimo se i dalje i ko pobedi ovo zapravo dobija beđ u takmičenju sa sestrom. I taj beđ će mnogo značiti u sljedećim videima, zato taj beđ mnogo može značiti, tako da kogod sad dobije zapravo će mu to donositi dobru sreću. Ok, ona me i dalje pobeđuje, to mi se ne sviđa ni malo i nikad mi se nije sviđalo. O ne, kako? To je, ti varaš. Pobedi kreatore, ja sam toliko puta radio ovu igru da ona pobedi. Čekaj, to znači da sam ja sad stigao kod tebe. To! Ali zato si od uvek mrzila ovaj stage, a ja sam ga umeo rešiti. O ne. O ne. Pa kao, aha, zato si bolji od mene. O ne. Brže, vozi! Brže! Ne! Kako? Ne! Ljudi, ja ću dobiti, ne mogu da verujem, to je htjela sam kažem najznačajniji badge u historiji ovog kanala. Evo me, ja sam daleko toliko došao. Pošto, ja mislim da mogu. O ne. Blizu je, o ne. Hoću secret badge da mi. Evo me, gdje je ona? Ja sam čak i mogu dobijem taj badge. Aha, ja sam. Ovo kako sam loš. O ne. Ona će me pobediti. Evo ga. Idem. Ne! Brahoj. Čekaj. Šta je sa mnom? Pobedit će me. Gde idem? Ne. Šta je sa mnom? O ne. Dobro, to nije bilo očekivano. Angelina je dobila badge za sljedeće izazove, što znači da će imati ogromnu prednost. Kliknite like i subscribe-ujte se za još ovakvih zanimljivih videa. Hvala vam što ste gledali i doviđenja.